Bir yerde Aksak Demir sarayından çıkıp kele jatsa bir soqır qayırşı otur eken. Qasına kelip sıraptı. Jigitim atın kim depti. Menin atım Dәулет depti. Oypıraya Dәулет de soqır bolar eken qoy depti. Şöyle olay, sokrumuz aksakta gidelim dedik de. Sonra dedik, yiyin devletten adam aksakta yemezdi. Karabatta Allah, dünyanın artık soktarını ol, suygan kuluna da, suymegan kuluna da böyle böyle, imanda tek kadar suygan kuluna böyle dedik. Sonra da, cerbetinde niye bir boyuşlar öttü, onlar her kaysı baktı bu olmuş gibi, yani baktı duralı fikirler ekti, her türlü ekti. Sonra bir gözüm de, baktı. Деген не дегенге біз жауап ретінде бір өлеңді соң сонық бірінде жауап бер көрейін сұрағына қорғасындай құйып ал құлағына бақыт деген жер жар атақ даңқың айналуыма бір елдің құранына сәлем берген қолдарың қорқасына қошеметшіл топтарың қолқасыма әйтпесе үрлеп ұшып шайқап төккен ығайсығай достарыңның ортасына махаббат па бұл бақыт шашқан жалын сүйалғандар секілді асқандарын өліп өшіп қосылған ғашықтардың екі жаққа көп көрдім қашқандарын айтар біреу үлесті мол алу деп барлық жұртқа өтімді бола алу деп бақыт деген құлшынып жұмыс жаққа өз үйіңе ынтығып оралу деп жинаса да маржан мен жақұтты көп нәпсі дәмін тоймайды қатып жүрек пәлсапашы адамдар пәтуа айтар бақыттымын дегендер бақытты деп қайғы келмей өмірде басыңа түк шалқып жүрсең бал ішіп асық атып өле салып қабірде азапталсаң өтіп жүрген өмірдің несі бар дүниені сүйгенде арандайды байыбына шындықтың бара алмайды бір аллаға құл бола алмай жүріп бақыттымын дегеннің бәрі алдайды бақытты емес мансапты бай бола алған армансыз деп оларды ойламаңдар бақыттылар қам қылып ақыретке осы өмірін қалдырып қоймағандар бақытта береке бар ырыс та бар адал жар аңқау балаң гүл ұстаған бақыт деген жүректің тыныштығы иесін тапқан жүрек тыныштығы.